Biz geldik içine. Tükürük. Geldim. Ben de işimin başına geçeyim en iyisi. Ya da yolculuk uzun sürebilir, yiyecek bir şeyler bulacağım ben alt kattan. Bilgin abi, bakın kimi buldum. Kimi buldun tükürük? Bakayım. Yanlışlıkla geldim. Pancar, senin evde olman gerekiyordu. Bunu konuşmuştuk. Ne yapayım dede? Halam içeri sız dedi. Tabii buraya uçunca sen de çıkamadın. Evet. Neyse sen şu koltuğa otur. Biz de şu ön koltuklara oturalım. Tamam. Bilgin abi, biz geçmişe gidecektik değil mi? Evet. Ne oldu ki? Zaman 3010'u gösteriyor. Ne? Yani geleceğe mi gitmişiz? Pancar, sen yoksa ayarlarıyla mı oynadın? Halam demişti ki içeri sız, ayarlarını oyna boz demişti. Yani bilmiyorum. Seni eve gidince mahvedeceğim Pancar. Halanı da. Yandık biz. Uzun bir süre sonra. Ne oluyor? Geldik mi? Uyumuşum. Evet geldik, inebiliriz. Evet hadi bakalım. Pancar sen arkada olacaksın. Ne gibi tehlikeler bekliyor bilemeyiz. Tamam. Gel tükürük. Geliyorum abi. Pancar tamam geliyorum. Vay canına. Çok güzel. Size yardımcı olabilir miyim? Acaba siz burada ne yapıyordunuz? Biz bir gezginiz. Uzak yerlerden geldik. Şu an 2010 yılındayız. Ve bizim Miniş kasabamıza, Miniş köyüne hoş geldiniz. Burası Miniş köyü. Yani bu yıllar Miniş köyünün, yani Miniş ülkesinin en güzel günleridir. Her yer yemyeşil. Hiç orman yangınları, silah fabrikaları, yani kirlilik, su kirliliği yok mu? Yok. Burası çok güzel bir ülke. Yani bu zamanlar öyle. Ama eskiden bakıyoruz, Minişler her yeri çok kötü bir şekilde pisletmişler. Belediye başkanımız bunu temizlemek için çok uğraştı. Tabii bizim de yardımlarımız var. Bizi belediye başkanına götürür müsün? Tabii ki de. Uzak gezginleri belediye başkanımız çok sever. Sizi de seveceğinden eminim. Hadi sizi götüreyim şu taraftan. Girin. Merhaba belediye başkanı. Merhaba Kurbiş'cim. Ne yapıyorsun? Neden geldin acaba? Uzaktan gelen gezginlerimiz varmış. Sizi onlarla tanıştırmak istiyorum. Tabii seve seve gelebilirsiniz. Siz Profesör Bilgin Bey'siniz. Evet, size söylememiz gereken bir sır var. Biz zaman makinesiyle birlikte geldik. Öyle mi? Sizin kitaplarınızı bilim adamlarımız hep okuyor. Öyle mi? Evet, artık dünya çok güzel. Hiç pislik, hiç kirlilik yok. Çok sevindim. Sizin
Sizinle tanıştığımıza memnun olduk. Biz de memnun olduk. Bizim artık gitmemiz gerekiyor. Zaman makinemizin pili bitebilir. Yani şarj etmemiz gerekiyor her gün. Tamam o zaman ben sizi tutmayayım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz başkan. Görüşürüz Kurbiş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Asıl biz kendi zamanımıza döndüğümüzde sizin bu yaptığınız çalışmaları herkese anlatacağım. Çok teşekkür ederiz. Memnun oluruz. Hadi çocuklar gitme vaktimiz geldi. Gelin. Geliyorum dede. Dede hala kızgın mısın? Hayır ama sana minnettarım. Evet Pancar teşekkür ederiz. Biz aslında geçmişe gitmeyi planlıyorduk ama geleceğe gitmemiz de çok güzel ve muhteşem bir şey oldu. Evet. Hadi bakalım eve dönüyoruz.